Nazlı. Sen de geldiniz bugün. Gece karakterler spektaklı. Geri hani yavaş. Karıştırma baş. Зал yavaşçıdan dolu. Selam babacıklar. Bugün boyakollarda Hırık Tatar spektaklı Tuhurat'ta geldik. Spektaklı. Girihan kiminde? Şeman. Girihan kiminde oğlanım? Girihan. Yapmayacağım. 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 Yapmayacağım.
Айталарым ябажасын. Айды ябарым, лакин гунасы оз бойнымызға олсын. Сен? Яқшы. Ай, берің мені. Не қылай берсі? Бабаңыз санки бір шей дұйған дайын, мені чағырды да. Ве маған васи екен. Егер де мен өлсем, мені ау қанеге кірсетіп яқызарсың да, ве төрт баланы келмегенге, үстімнен күтілесің, бір кімсеге көстермесің. Егер бұны яқмасам, сенің қарғарым деді дәрсің, оның кім көстеріп орамайын деді. Біләйімін сәбетін. Ердәйім ратсыз, сеш қыратлық не олған ба? Өлмеген адам. Нечін біз сізді қочала құламадық, я? Қочала. Машаллах!